Bonjour tout le monde, bonjour mes abonnés, bienvenue à ma chaîne YouTube, j'espère que vous allez bien. Je suis très heureuse d'être avec vous, avec cette nouvelle vidéo. Aujourd'hui, je vais travailler sur machine à Passap, la grande machine Passap la verte. Donc je vais faire un motif pour le printemps. J'ai commencé les côtes et j'ai remis tous les mailles en face. Et j'ai fait aussi des jerseys. Et là, on va commencer le motif. Là, on va commencer le motif. Donc, je commençais par N, C, de chaque côté. Et quand je commence le motif, je fais aussi là, la tension 5. Et là, de mon côté, 6. Et là, bon, bien sûr, il y a des jerseys. Et là, je mets les abusseurs noirs. Il faut changer à chaque fois qu'on va travailler les jerseys, il faut changer les abusseurs noirs, bien sûr. Il ne faut pas oublier. Voilà. Attends, je règle un peu la caméra, comme ça on voit. Donc à ce côté-là, je commence mon motif. Donc je monte 3 mailles de ce côté, 3. Je laisse 3. Je monte 3 bien sûr. 3, je laisse 3 et je monte 3. Voilà. Voilà, 3, 3, 3, jusqu'à la fin, ça arrive jusqu'ici. Et là, quand je monte ces mailles de mon côté, j'essaie de tourner le manivelle jusqu'à qu'il ne faut pas que l'aiguille se touche. Donc il faut qu'elle se croise, il faut que l'aiguille par là et devienne ici, sur ce petit morceau de plastique, en face de ça. Comme ça, l'aiguille ne se casse pas. Donc je fais un peu plus vers moi ou bien de chaque côté. Chaque personne, il faut qu'elle trouve juste au milieu. Voilà, là, chaque aiguille, elle devient en face de ça. Chaque aiguille, elle devient en face de ce petit morceau de plastique. Je parle pour l'aiguille qui sont face de moi. Chaque aiguille, elle devient face à ça. Sinon, s'il se croise avec les autres, il se casse. Donc, il faut faire très attention à ça quand vous commencez ce petit motif. Donc, je commence mon motif. Je vais faire 3 rangs. 1, 2, 3. Et je tire un peu plus par en bas. Et là, ces 3-là, je mets celle-là sur celle-là. C'est-à-dire celle-là, celle de gauche et celle de droite sur celle de milieu. Voilà. J'ouvre un peu le clapet avant. Je fais celle-là, comme ça. 1 sur la 3e. J'en ai 3. Donc je mets la gauche et la droite sur celle de milieu. Voilà. Ça, c'est un très joli motif pour le printemps.
Je vais continuer jusqu'à la fin de mon motif. Voilà. Voilà. Et là, on descend tous les aiguilles qui sont vides. Bien. Et là, on fait aussi pareil que ça. On tire un petit peu. Et là, on fait un rang. Un rang. Voilà, un rang. Et là, d'autres choses, on ramène l'aiguille en face. Donc celles qui ils sont vers nous, on les mène en face, comme ça. Voilà, on tire, on ramène l'aiguille comme il faut derrière. Et là, on fait 4 rangs. 4 rangs. Bien sûr, on range ça, sinon ça va s'accrocher. 1, 2, 3, 4. Voilà, j'ai fini la motif avec la langue française. Je vais commencer avec la langue arabe. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا في هذا الفيديو الجديد. اليوم بغيت نخدم زواقة جديدة على ماكينة باساب الخضراء هذه. بعض الأخوات سقسوني على الزواقات، إن شاء الله نلبي لهم الطلب. بغيت ندير، درت في الأول درت ليكوت. أنا نبدأ بليكوت، ومن بعد درت الجغزي، عاودت العيون كلهم من الجهة اللي منا، ودرت ليكوت. وندير هذو لي زابيسور. كان مين ندير نبغي نخدم الجغزي، ندير هذو لي زابيسور كحلين. هذه ما تنساوش باللي هذه مأكدة. ومن بعد نبدا في الزواقة، نبداو في الزواقة مع بعض. ندير 3 عيون هكذا، 3 نخلي 3 نخلي 3 هكذا، نخلي 3 هكذا، نخلي 3 نخلي 3 تحت، 3 تحت، 3 الفوق هكذا. سهلة ولكن لازم لها شوية تركيز برك. فاني بديت العيار تاع الخيط من الجهة اللي منا. درت الان والان، ان درت ان سي، ومنا درت نيميرو 5، ومنا نيميرو 6 من جهتي، نيميرو 6 ومنا نيميرو 5. العيار 5 منا 6، ما تنساوش. فوالا، دروك ندير 3
تاع تدوار، 3 تاع دورات، 3، 1، 2، 3. من بعد ندير شويه هكا، نوريكم كيفاش نبدا الزواقه. كيما بديت قلت باللي هذا العيون من نخرجوهم كيما هاك لازم ندوروا شويه المانيفال على الجنب الايسر ولا الجنب الايمن باش ما يحكمناش العيون. هذا لازم هذو نديروهم العيون يجيونا على حسب هذا البلاستيكات هذو، مثلا كيما هاك. شفت مثلا هذه هاكا، هذا العيين الكروشي وهذا يجوا مع بعضهم بعض كيما هكا باش ما يهرسوناش العيون اللي قبالها. هنايا نبدا ندير الزواقه، هذه نديرها على هذه، هذه ندير هذه على هذه، هكذا. كذا هذو 3 كاين واحدة على اليمنى مثلا، هذه وهذه يطلعوا فوق هذه، يجوا فوق هذه. هذه دير على هذه هكا، وهذه ندير فوق هذه هكذا. هكذا هذه هي الزواقه تاع البرونطون تاع الربيع. هكذا هذه على هذه، كذا. هكذا وهذو نهودوهم مليح هنايا كما يكروشوا من بعد ما نفوتوا هكذا. ومن بعد نفوت بسطر واحد هكذا، ومن بعد نرجع بالعيون نديرهم رول، نديرهم هكذا، نديرهم في الجهه اللي قبالي هكا كذا. الصوف هذه رقيقه بزاف، فيها الخيوط بزاف، هي اللي راهي تلصق هكا في الكروشيات، ولكن مره اخرى الواحد اللي ما يبغي يدير حاجه ولا يشري صوف شابه. فوالا من بعد نديرو نشوفوا الزواقه تاعنا كي خرجت. هذه مفاجاه جميله جدا، اللي عنده ماشينه باصاب عندها هذه مفاجاه شابه بزاف. فوالا نرجع العيون هكا باش ما يخسروش، هذاك الزواق ما تخسرش.
يعني نديرو جرزي. سلام. Et là, on va finir la et là, on va voir ce qu'on a fait ensemble. الزواقة تاع اليوم هذه على ماكينة باساب. فوالا شابة بزاف بزاف. منا تجي كيما هاك، هاد الجهة تجي كيما هاك هادي، وهاد الجهة اللي منا تجي كيما هاك. فوالا هذه زواقة شابة بزاف، ان شاء الله تعجبكم. فوالا elle donne ça comme une petite coquillage ولا ببوشة صغيرة. فوالا هذه على ماكينة باساب، ونقدروا نديروها على الماشينات سانجير اللي عندها دوبل، اللي عندها وجهين. فوالا ان شاء الله عجبتكم، وان شاء الله تعجبكم. انا المهم عجبتني بزاف، شابه بزاف. فوالا شابه بزاف، ان شاء الله تعجبنا وعجبتنا. وانا المهم عجبتني، ان شاء الله نتوما تعجبكم فيني. ان شاء الله في فيديو واحد اخر. ابينتو.